que puedes reírte, pero no te ríes.
yo compré unas pantaletas de calor y también también una caja. Y también pues cuando se pusieron todo, camiseta, pantaloncito, chándal, blusita. Ay, qué lindo. ¿Qué quiere pasar? Lo están asando el papel. Todavía vamos a ir a la Navidad. Gracias. Bien, con los abuelos. ¿Era mucho la lata? Un poquito, ¿verdad? Sería 6 pasteles, pues 6 de batata y 6 de clavel.
Ahí destinado para pasillar.
kilo, de medio kilo.